Белгород хулинче Раҫҫей патриочӗ конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Хаҫатри статьясемпе интервьюсем, уйрӑм ҫынсен блогӗнчи шухӑшсем, телерадиопередачӑсем, фотоӳкерчӗксем, тӑван халӑхӑн тата уйрӑм ҫынсен кулленхи паттӑрлӑхне сӑнлакан материалсене палӑртнӑ унта. Финала 105 массӑллӑ информаци хатӗрӗ тухнӑ. Вӗсен йышӗнче пирӗн телерадиокомпани те. Пӗрремӗш салют тата ҫар мухтавӗн хули Раҫҫей патриочӗ конкурс ҫӗнтерӳҫисене кӑҫал ахальтен Белгородра пуҫтарман. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче кунта ҫав тери хӗрӳ ҫапӑҫусем пулнӑ. Хулана икӗ хутчен нимӗҫсем илнӗ. 1943 ҫулхи августӑн пиллӗкмӗшӗнче вара тинех ирӗке кӑларнӑ. Ҫак ятпа Мускавра пӗрремӗш хут салют кӗрленӗ. Облаҫ ертӳҫисем конкурс ҫӗнтерӳҫисемпе ирттернӗ пресс-конференцире паттӑрлӑх манӑҫманнине палӑртрӗҫ. Ҫапах та паян Белгород иртнипе пурӑнмасть. Промышленноҫ тата ял хуҫалӑх регионӗ вӑл. Сӑмах май, хура тӑпрана вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче нимӗҫсем вакунӗ-вакунӗпе турттарнӑ-мӗн. Пӗр метр ҫурӑ тутлӑхлӑ сий хулӑнӑшӗ шӑпах ҫакӑн чухлӗ теҫҫӗ. Облаҫ кӗпӗрнаторӗн пӗрремӗш ҫумӗ Валерий Сергачев юлашки ҫулсенче ҫут ҫанталӑка упрассине мала хунине палӑртрӗ. 46 000 гектар вӑрман ҫӗнетнӗ-мӗн. Ку та патриотлӑх туйӑмӗпе ҫыхӑннине палӑртаҫҫӗ пухӑннисем. Раҫҫей патриочӗ конкурса Раҫҫейри 69 субъектран 500 ытла заявка килнӗ. Унта пурӗ 2000 ытла ӗҫ. Жюри членӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, материалсен тематики улшӑнать. Унччен ытларах Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пирки пулнӑ пулсан, халӗ вӗсем тӗрлӗ енлӗ. Тӑван ҫӗршывӑн 1812 ҫулхи вӑрҫине те аса илеҫҫӗ, ӗҫ паттӑрӗсем пирки те ҫыраҫҫӗ. Патриот вӑл хӗҫ-пӑшалпа ҫапӑҫакан ҫеҫ мар, тӑван кӗтесне илем кӗртме тӑрӑшакан та, Куллен хирте е заводра ӗҫлекен те. Конкурсӑн тӗп номинацийӗ «Ман Раҫҫей». Унсӑр пуҫне тепӗр пилӗк хушма номинаци. Кӑҫал интернет-кӑларӑмсем йышлӑ пулнине палӑртать жюри. Унсӑр пуҫне сӑнӳкерчӗксене уйрӑммӑн хакланӑ. Эпир Раҫҫей ҫыннисем номинацие кӑҫал ҫеҫ кӗртнӗ. Кунта ҫӗршыври тӗрлӗ халӑх пирки каласа паракан кӑларӑмсене чысларӗҫ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ хатӗрленӗ «Туслӑх йывӑҫӗ» ярӑмри Навруз кӑларӑма шӑпах ҫак уйрӑмра палӑртрӗҫ. Вӑл виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Туслӑх йывӑҫӗ пирӗн телекомпани хатӗрленӗ пӗрремӗш кӑларӑмсенчен пӗри. Вӑл Чӑваш Республикинче пурӑнакан тӗрлӗ халӑх йӑли-йӗркипе, уявӗсемпе паллаштарать, республика тулашӗнче тӗпленнӗ чӑвашсен пурнӑҫӗ пирки каласа парать. Жюри членӗсем конкурсра ҫӗнтернӗ ӗҫсенчи сӑнарсем ҫеҫ мар, вӗсене хатӗрлекен журналистсем, операторсемпе режиссерсем те чӑн-чӑн патриотсем пулнине палӑртрӗҫ. Белгород филармонийӗн артисчӗсем вара илемлӗ юрӑ-ташӑпа саламларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Николай Яковлев.